Бременаг музыкантты аргъаумӕ бакастысты 300 сабийӕ фылдӕр, се хсӕн ӕххуысцух бинонты сывӕллӕттӕ, стӕй ӕнӕ ныййарджытӕй чи хъомыл кӕны ӕмӕ се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм сабитӕ. Мадзал сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бонмӕ расидтысты республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрады. Рӕзгӕ фӕлтӕр дыууӕ боны дӕргъы бабӕрӕг кодтой алыхуызон спектакльтӕ. Зӕгъӕм, оперӕ ӕмӕ балеты театры чысыл аивадуарзджытӕн равдыстой аргъау Кот Мурыч, зӕгъгӕ. Ӕдӕппӕтӕй мадзалы бацархайдтой 1000 сабийӕ фылдӕр. Се ппӕтӕн дӕр радтой адджын лӕвӕрттӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы номӕй. Очень понравилось, когда нас пригласили. И мы с удов... Я с мамой и Дариной с удовольствием шел на этот театр. Мне очень понравился спектакль, он был хороший. Абон мӕнӕ ирон академион театры цы мадзал сарӕзта, равдисӕм, дам, спектакль мӕнӕ фӕкӕсынхъуаг сывӕллӕттӕй, ӕнӕбон бинонтӕй сывӕллӕттӕй, уыдонӕн, дам, ахӕм лӕвар ракӕнӕм, ӕмӕ сын рӕсугъд сывӕллӕтты спектакль равдисӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг арфиаг хъуыддаг у, ӕмӕ стыр бузныг театры разамындӕн, артисттӕн, уымӕн ӕмӕ сывӕллон барӕвдауын уый Хуыцауы раз стыр хорз хъуыддаг у. Ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕ хъуамӕ арӕхдӕр кӕнӕм, ӕрмӕстдӕр фыццагӕм июньмӕ нӕ, фӕлӕ афӕдзы дӕргъы дӕр уыцы хабӕрттӕ куы кӕниккам, уӕд бынтон хорз уаид.